Atua, Tusi Paia. Malie lava. E lapatai mai ai tagata o le Atua. Tagata o le Atua, ia aloalo outou ma tagata solitulafono. Malie lava. Ma aua ne i outou talia ni meaalofa mai tagata faapea. Aisea? Aua o le tou talia o meaalofa mai tagata piopio ma tagata solitulafono, o le a sese ai ma tou faaiuga fai. Malie lava. O le manino ia o na mea. Ioe. Manino. Manino. Ma o le tagata lava o le Atua e le malamalama ai i i le sootaga o tagata solitulafono ma le lumanai o isi solitulafono o le a mulimuli mai, sa le tatau ona ona tautala Malie lava. i le talalelei. O le ala foi la lena e taua tele le tuualalo a le tatou Alii. Upu ia mai le Tusi Paia. Aua e te mā. Malie lava. Aua e te mā e talai atu le talalelei e pei ona aoao mai i faataoto ma faataitaiga na fai e le tatou Alii. Aua e mā. Malie lava. Aua a e mā ia te au, talai atu lau talalelei ma mulimuli faataitaiga lelei, o le a faapena foi ona ou mā e tautau oe i luma o lou tama. Malie lava. O le taua ia o afioga nei a le Atua, tatou te manatunatu i ai. Malie lava. Aua o le mea lea e tupu, o aemaise lava totonu o le Palemene, oka oka, a lauga mai nei se faipule, a, ma siisii mai upu o le Tusi Paia, oka, toe toe lava e gave atu o le a pau mai le lagi. A o le mea taua, o le fesili, o e ola ai? I. O e ola ai? Mo i le. E faapefea ona e nofo ma tauloto mai upu o le Tusi Paia, ae na e sao mai i mea piopio ma le solitulafono na fai. Mo i le le. Le upu tomua lena o le tatou o le tatou a foi polokalame i lenei po.